هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا، خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السهل من خدمته. وصلى الله على سيدنا محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا مكي بن إبراهيم، حدثنا يزيد بن أبي عبيد، عن سلمة بن الأكوع، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, jengino babu sajdati ila sama shaqqat. Babu man sajada li sujudil ari. Babu on ɗo, on ɗo jangina. Man sajada, on sujudo li sujudi ngam sujudere qari, jango. Jango Qur'ana ɗo janga, an bo a ɗo jooɗi heɗita. To o yotti nokkuure sujudere, to o sujidi ɗo, an ma sey a suwi a sujidi. Kanjum waɗi to Qur'anu kam ɗo jange, himɓe pat jeeɗa ciru heɗita. Na o ɗo soora haa ɗo, o bo ɗo maɓɓiti kaset Qur'ana haa ɗo, o bo ɗo yewta haa to, kanko maɓɓutuɗo kaset Qur'ana man ma, o heɗitataako, o ɗo waɗa shugulla maako. Luumo, ko toye hoolore nden a waɗi kaset Qur'ana fahin a waɗi. Ngam man to Qur'an ɗo jange kam, kala deydey ko woni ton pat heɗita. Jango to yotti nokkuure sujudere, daga jango man be heɗitooɓe man, ko ɓuri ka jango man kam bo o arta o sujida. Nden heɗitooɓe tokka mo. Bon ko en tammi jango jonta ɗo. Wa qala Ibnu Mas'udin, Abdullahi ibnu Mas'udin wa qala wi, لتميم بن حزلم. وهو, Tamimu ɗon, غلام, o derkeejo pamaro. فقرأ, Tamimu jangi, عليه, dow Abdullahi, سجدة, sujdeere. فقال, Abdullahi ibn Mas'ud wi: اسجد, sujudu, فإنك, an, إمامنا, an min tokki, an woni imamjo amin. Abdullahi ibn Mas'ud o sheekujo, o jooɗi. Derke'en pamarel jangi Qur'aana, yotti nokkuure sujdeere, o wi to artu a sujida, an min tokkata haa sala. To jotta haa deydey martaba Abdullahi ibn Mas'ud kam, o holli Qur'aana kam, to ni Qur'aana jangaama, to ɓingel pamarel on, ngel hewtay, wato ngel baligay on jangi Qur'aana man, ko marɗo janaaba on jangi Qur'aana man, ko debbo on jangi, o wi kay ko keefeero on jangi Qur'aana man, to yotti nokkuure sujuduki, an nanoowo ka a suuya a sujida. A nufi heɓtugo Qur'aana man ko a nufay man haa martaba maako. Ngam ɗo ɗum ɓingel peetel on jangi ba. Sey o wi ngel sujida, nde ngel sujidi ɓe pat ɓe tokki. To kanko haa martaba maako, wato ko mo jangata Qur'aana ba, keefeero ko jangi, yotti nokkuure sujudeere, to an ka sey a suuya a sujida. Na ba martabaaji goɗɗi ko a ɗo jooɗi ma, sey to a ɗo heɗita nden a sujida ba. O wi a heɗiti, a heɗitay pat. To ni ko a ammita a nani jango man yotti nokkuure sujudeere, a suuya a sujida ma tan. O wi: حدثنا مسدد ثقة ثقة. قال حدثنا يحيى. Yahya ibn Sa'id al-Qattan yecci amin, o jaɓi hadiisol man عن عبيد الله. قال, Ubaydullah wi: حدثني نافع. Nafi'u yecci yam, o jaɓi hadiisol عن ابن عمر رضي الله عنهما. قال, Abdullah ibn Umar wi: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ, ɗo janga, السورة, suurawol, علينا, dow amin, السجدة, ngol sujudeere, فيها, won nder maagol, فيسجد, annabiijo man sujida, ونسجد, minon ma min sujida. حتى, haa, أحدنا, gooto amin, ما يجد, heɓataako, موضع جبهته, nokkuure haa wallita tiinde maako. To annabiijo jangi Qur'aana man ɗo, o sujidi, sahaabo ɗo ɓe fuu sey ɓe suuya ɓe sujida. Haa goɗɗo ka ɗaɓɓita ma, haa toy o sujidata ma o heɓata. Ɗuuɗugo himɓe bon ton pat sujidi. Bukhari wi: باب ازدحام الناس إذا قرأ الإمام السجدة. Ɓiɗotirki himɓe to ni imam jangi, wato السجدة, sujudeere. Himɓe ɓiɗotiri haa nokkuure man haa ɓuri sembe. Nden imam bo yotti nokkuure sujuduki. To wonɓe ton man, to nder julde imam man woni kam, no ɓe watta? To na nder julde bo, no ɓe watta? Kanjum Bukhari wallini ɗum baabu. O wi: حدثنا بشر بن آدم, yecci amin. قال, Bishru wi: حدثنا علي بن مسهر, yecci amin. قال, Aliyu wi: أخبرنا عبيد الله. Ubaydullah yecci amin. O jaɓi hadiise ɗo عن نافع. Nafi'u jaɓi ngol عن ابن عمر. قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibn Umar wi annabiijo laatake, يقرأ, o ɗo janga, السجدة, ونحن عنده, min ɗo haa maako. To ka nani belɗum. O ɗo janga, min ɗo jooɗi be maako. No o waɗi fuu, min ma non min watta. Abdullah ibn Umar wi: فيسجد, sey o sujida, ونسجد, min sujida معه, tare maako. فنزدحم, min ɓiɗotira. A yi to nder julde, to haa nokkuure sirreteende on, to liman yotti nokkuure sujudeere, sey o wangina. Naane ma haa a jangata, a wangintaako man ɗo, haa a sirrata man ɗo, annabiijo wakkatiyel gongel ba zuura be asre ɗo ka pat na a suuɗan jangde, ɗemngal ka dimman. Naa way goɗɗo numan janngirde man haa ɓernde mum ba. Doole on sirru man ɗo ɗemngal ka ɗo dimba. Haa sahaabo'en mbi no ɓe heftirta Annabi ɗo jannga haa zuura be asira, ɓe yi'a wakkude maako ɗo dimba. To haa zuura be asira ɗo, wakkatiyel gongel Annabi ɗo to janngi, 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 sey wangina aaya. Meere non non. Dagi imam waɗa banni. Accu ma to liman man yotti nokkuure sujidere kam. Sey o jannga o wangina be sembe. Ko moye nana nokkuure sujidere, heɓa o sujida, yimɓe tokka mo sujida. Taa woɓɓe feere senna mo, ɓe tamma o hiiri. O Abdullahi wi to min sujidi ni, fanazdahimu, min ɓiɗotira. Hatta ma yajidu ahaduna, haa gooto amin heɓantaako, bi jabhatihi, tiinde maako, mawdi'an, nokkuure, yasjudu, sujidata, alayhi, e dow maako. Haa gooto amin, woɓɓe feere ɓe heɓataa sujidata ma. Bayhaqiyu filli hadisewol. O wi, wa qad rawal Bayhaqiyu bi isnadin sahihin. Walaa luural haa rijaalu hadise man sam. Nden hadisol may an Umar, Seydina Umar filli ngol. Kaladi mawndi. Umar wi, "Iza shtadda zihamu, falyasjud ahadukum ala zahri akhihi walau bi ghairi iznihi." Bayhaqi filli hadisol man, o wi to ni ɓiidu saati, himɓe ɓiɗotiri haa ɓuri sembe, goɗɗo o heɓay haa o sujidata. Ɗum sujudeeje je en janngata, sujudeeje Qur'aana, ko nder juulde on hakkin himɓe ɗuuɗi, ɓe ɓiɗotiri haa a yotti haa leddi a sujidana, a heɓay haa sujidata. O wi to, "Falyasjud ahadukum ala zahri akhihi." A hoo'a tiinde ma man a fiya nde kappan dow ɓaawo maako. Walau bi ghairi iznihi. Ko da be tanaa yerda maako. Woɓɓe feere wi sey to o yerdi on, a hadisol may wi ko o yerday. Sakko ma to onon dow on heedi, woɓɓe bo ɗo les kam. Ko ɓuri hoygo kam na sey a sujida dow ɓaawo maako ma tan. To hakkilay, to a wi sey to a sujidi haa a ɗaɓɓitanan hoore ma babal ma, a tallita a dirna ɗon. To ngam man, hadisol Bayhaqi, caahiingol holli to ni juulurde heewi himɓe ɓiɗotiri, sey to a heɓay haa sujidata ma, na way ngam ɗaɓɓutugo luural ko hollugo himɓe a ɗo anndi ko ɓe anndaa. Heɓa goɗɗo wolwa a wi'a hadisol Bayhaqi. To woodi haa a sujidata kam ɗo ka tooni mo. Naane ma o wi'a hadisol may sey to a heɓay haa a sujidata. Ɓiidu on saati. Ko sey a sujida dow ɓaawo derɗiraawo maaɗa. Ko da ɓe tanaa yerda ma. Juulde ma man nde waɗi, nde saali. Bukhari wi, babu man ra'a anna Allaha azza wa jalla lam yujibi sujuda. Woodi woɓɓe nder sahaabo'en, moodiɓɓe laatiiɓe sahaabo'en, kamɓe kam ɓe wi ɓe ɗo yi'a sujuduki sujudeeje ɗe jannde ɗo ɗe Qur'aana ɗo wajibay. Ngam man a janngan Qur'aana, a yotta haa nokkuure sujuduki man, sey a saalata. Walaa ko watta, walaa ko woni dow ma. Wa qila, wi'aama li Imran ibn Husaynin, goɗɗo ƴami Imranu, ar-rajulu yasma'u sajdata wa lam yajlis laha. Goɗɗo ƴami mo e noy to goɗɗo nani goɗɗo ɗo jannga Qur'aana, o wari bo haa nokkuure sujidere. O yotti, o suuyi, o sujidi. An jooɗiiɗo kombi maako bo, na way a wari a jooɗa ngam a heƴta jannde maako ma. An ka a ɗo jooɗi tan. O sujidi, a sujiday. Ɓe ƴami Imranu ibn Husayni ƴamol may. Ɗume woni dow maako? Qala, Imranu wi, ara'ayta, yeccam ne, law qa'ada laha, o ɗo o jooɗi ngam sujidere man ka o sujidan na? O woni wajibay. O wari o jooɗi, amma na ngam o heɗita janngowo, sey yotti nokkuure sujidere. Suuyi sujidi. Na ɓino masaba Abdullahi bin Mas'ud o sujidan na? To goɗɗo bo ƴami Imran ibn Husayni, sahaaboojo. O wari o jooɗi, o ɗo man ɗo jannga Qur'aana, ɗo jannga, yotti nokkuure sujidere. sujidi, kanko o sujidaay, o ɗon jooɗi nana mo bo. Ngam ko waɗi o sujidaay bo, naa heɗitugo Qur'aana man waddi mo. Ko Sey Ibrahima wi'a, e noy to heɗitugo Qur'aana man on waddi mo? Ko heɗitugo man on waddi mo, o ɗon suuyi sujidi, o foti o jooɗa ka waajibay dow maako, o sujidataako. Waato walaa ko woni dow maako. Ka'annahu, a numma no Imranu kam lam yujibhu, waajibinaay sujidere man alayhi dow maako. Holli ɗum waajibay. Naane may wi ɗum sunna on. Naa ɗum giɗa ɗum, naa bo ɗum sunna. Naa bana ɓe a to wi ɗum waajibi. Imranu wi, waato Imranu lam yujibhu, waajibinaay sujidere man alayhi, e dow jooɗiiɗo ngam heɗitaago janngo. Wa qala Salmanu, Salmanu ibnul Islami, o wi, ma li hadha gadawna. O ɗon jooɗi, goɗɗo ɗon jannga Qur'aana, sahaaboojo ba maako. Janngi, janngi, yotti nokkuure sujidere, sujidi. Ɓe wi mo, o ɗon sujida, a ɗon nana jannde maako. O wi, ma li hadha gadawna. Min daway min wari haa ɗo ngam min heɗita janngirde ma, walla o sujida. Acce mo o sujida tan. Ɗo kam mazhabaaji sahaaba'en en janngata ba. Wa qala Usmanu radiyallahu anhu, Usmanu ibn Affan. Usmanu wi, innama sajdatu ala man istama'aha. Sujuduki ka ɗon dow mo heɗiti jannde. Sujidoowo man. To a jooɗi a heɗiti, a heɗiti, a heɗiti, to yotti ɗo sujidere, Seydina Usman wi o sujidi, an ma a sujida. Banda mo heɗitaay kam. Wa qala Zuhri, timmini haala sahaaba'en kam, ɓe nasti tabi'inko'en. Bukhari wi Zuhri bo wi, la yasjudu, o sujidataako, illa an yakuna dahiran. Ay, sey cakittude timmida haa maako nden o sujida. To janngoowo ɗon jannga Qur'aana yotti nokkuure sujuduki o sujidi, an ma a sujida man ɗo, sey to a ɗon mari nangarɗa fa. Naa a nana ɓe sujidan, ɓe sujidan, a walaa nangarɗa ma suuya a sujida. Zuhri wi sey to o laati o ceniiɗo, fa idha sajadta, to ni a sujidi, wa anta an fi hadarin, a ɗon haa wuro haa joonde, to fastaqbil qiblataka. Sharɗiiji man ɗo, sey a mara nan, a waɗa nan sharɗi sujuduki man ɗo. Sey a mara nangarɗam, a tiita fuuna. To ni a ɗon jooɗi on haa nder wuro kam, goɗɗo janngi Qur'aana yotti nokkuure sujidere, a sujidan, to a ɗon no tiitirna ma sey a waylita. Tiita fuuna, a sujida, ɗo wona heɓata barkaaji sujidere ma. Ɗo kam to a ɗon haa wuro fa. Fa in kunta rakiban, noy to gaɗoowo jahaangal bo? A ɗon nder moota on, o ɗon dilla. Goɗɗo ɗon jannga Qur'aana nder maaga, on pat on ɗon heɗita. On ɗon heɗita, o ɗon jannga, on ɗon heɗita, o yotti nokkuure sujidere. To ɗo kam, naa sey to nga ɗon tiiti fuuna, haa nga tiiti pat ɗo kam, o ɗon sujidan tan. Fala alayka, gacce walaa dow maaɗa, haysu kana wajhuka, haa yeeso ma heedi fuu, ɗo kam walaa aybe, a sujida tan. Wa kana Sa'ib ibn Yazid laatake. Sa'ib ibn Yazid la yasjudu, sujidataako, li sujudi, ngam sujidere al-asi, istoowo. To goɗɗo wari ɗon waaza, maɓɓiti Qur'aana, o ɗon waaza, o ɗon tafsira. Sa'ib ibn Yazid, kanko walaa ko wanni mo, ngam o yotti sujidere o sujidataako. Ay, naa Qur'aana man on o ɗon jannga nde kayre man, a'a, ɗo o ɗon waaza himɓe on. To ngam man kanko ma to o yotti haa sujidere, o sujidataako. Wonduɓe be maako to yi'i o sujidi ma ɓe tokkataa mo. Haa mazhaba Sa'ib ibn Yazid kam, ɓe acca mo o sujida, to o timmini o ɓamta o jokkana ɓe tafsiru man kadi. Amma ƙauyeeji ɗo kam, insha Allah, bo a nanan kam. Bu, bu, bu. Goɗɗo de ɗon jooɗi gongoro, o heddi fa o takka hoore haa gongoro ma. O sujidi on ɗo. Ɗaani, ɗaani haa fini nani, waato hoolore yimɓe ma findini mo de. O anndaa ko ɓe watta kam, o anndi o yi'i ɓe ɗon tigga, o tiggi haa gongoro tan. Bukhari wi, haddathana Ibrahim ibn Musa, yecci amin. Qala akhbarana Hisham ibn Yusuf. Hisham ibn Yusuf yecci amin. Anna ibna Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj al-Makki yecci amin. O wi أن ابن جريج المكي أخبرهم, yecci ɓe. قال أخبرني أبو بكر بن أبي مليكة. Abu Bakr ibn Abi Mulaika yecci yam. عن عثمان بن عبد الرحمن. O jaɓi hadiisol man haa Usman ibn Abdurrahman At-Taymi. Kanko bo o jaɓi hadiisol man عن ربيعة بن عبد الله بن حضير. Kanko bo haa maako o jaɓi ngol. At-Taymi. قال أبو بكر. Abu Bakr wi. وكان ربيعة, Rabi'atu laatake من خيار الناس. Jotta o waddan haala Rabi'a man ɗo, sey o waɗi taarifu Rabi'ata on. Ɓaawo o jaɓi hadiisol may haa Usman ibn Abdurrahmani At-Taymi, jaɓi ngol عن ربيعة بن عبد الله بن حضير التيمي. To, قال أبو بكر wi, oo ɗo Rabi'ata ibn Abdillah ibn Hudayr man ɗo, o wi وكان ربيعة laatake من خيار الناس. O ɗon nder suɓtaaɓe yimɓe. Nden o wi amma habara Rabi'atu, o waddi qissa, waato yalɗirki Rabi'a joonde Seydina Umar. Kanjum o wi amma habara Rabi'atu, har ko Rabi'a yalɗiri من عمر بن الخطاب, haa mayre Seydina Umar. Rabi'a kam, o yehi mayrisa Seydina Umar, o yalɗiri. Seydina Umar رضي الله عنه قرأ, janngi يوم الجمعة. O janngi بسورة النحل nyande jumaare على المنبر. O ɗon dow mimbar, o ɗon juula. حتى إذا جاء السجدة, o janngi Suratul Nahli haa o wari nokkuure sujidere. نزل, sey o jippi daga dow mimbar go. فسجد, o sujidi على الأرض, dow leddi. O jippi dow mimbar man, o dirti haa leddi, o sujidi. Nde o timmini sujidere go, وسجد الناس, yimɓe ma sujidi hawtaade maako. O lori o wa'i dow mimbar go, o jokki julde maako. حتى إذا كانت الجمعة القابلة. Jumɓaare nde ɗo, jumɓaare ɓe banni o ɗon dow mimbar, o yotti nokkuure sujidere, o jippi daga mimbar go, o sujidi haa leddi, yimɓe sujidi. Lori o ƴeeŋi mimbar go, o jokki julde o timmini. Jumɓaare lori yalti, o wari o wa'i dow mimbar fahin. القابلة, waato jumɓaare nde yalti, قرأ, o janngi بها, Nahli go fahin. Jumɓaare saaliinde man Nahli o janngi. Jumɓaare qaabila, huusutinde nde wari nde yotti man ɗo, kayre ma Nahli man o lori o janngi. Asee liman tokkay ngam ko suurawol gootol haa jumɓaaje maako man. O lori o janngi Suratul Nahli fahin, حتى إذا جاء السجدة. قرأ بها, o janngi Suratul Nahli, حتى إذا جاء السجدة, haa o wari nokkuure sujidere, sey o dari o sali jippugo dow mimbar man. قال, sey Umar wi: يا أيها الناس، إنا, enen, نمر, jotta en saalan, بالسجود، فمن سجد, ko moye sujidi, فقد أصاب, o fotti be sunna. ومن لم يسجد, on mo sujiday, فلا إثم عليه, zunuba walaa dow maako. ولم يسجد عمر رضي الله عنه. Wato naa waajibi sujidugo ma. Mo sujidi, o fottiri be sunna. Mo sujiday bo, o bo shikenan, walaa ko woni dow maako. Sey o sali sujidugo ma, kanko Umar man. Nafi'un. وزاد, ɓesdi. Wato, Nafi'un ɗo وزاد, ɓesdi, عن ابن عمر رضي الله عنهما, o wi: إن الله, Allah, لم يفرض السجود إلا أن نشاء. Haa hadiisewol ngol Nafi'u wi Sayyidina Umar man ni, Allah farlinay sujidere dow meeɗen, sey to enen ngiɗi. Waɗi ɗum sunna ko ɗum yiɗaa ɗum tan. Kanjum waɗi Imam Malik en ɗum masaba Sayyidina Umar en ɓe tokkata. Ko to goɗɗo yotti sujidere may saali, walaa ko woni dow maako. Amma Umar wi to o sujidi bo, o fottiri be sunna. Bukhari wi, Babu man qara'a sajdata fi salati fa sajada biha. O janngi sujidere man nder juulde, o sujidi sujidere man bo. Haddathana Musaddadu. Musaddadu yecci amin, waato Ibnu Musarhadin. Musaddadu ibnu Musarhadin yecci amin, qala, o wi, haddathana Mu'tamirun. Mu'tamirun ibnu Sulaiman al-Abid. Mu'tamiru wi, sami'tu, mi nani abi, baaba am. Qala haddathani Bakrun. Bakrun yecci amin, o jaɓi hadiisol man Abi Rafi'in. Qala Abu Rafi wi, sallaytu, mi juuli ma'a Abi Hurayra al-atamata, esha'i, fa qara'a, o janngi idha sama'u nshaqqat, fa sajada, sey o sujidi. Na yi Abu Hurayra man, Marwan ɗo hokkita mo khalifa. Yaake go hokkita mo Madina sam, tokka ardugo yimɓe. Nyande hokkiti mo walaa ɗon fuu, nyande may wamnde o wa'ata. O wa'i dow maajum daga haa o woni, daga laawol daayiiɗum o wi'ata yimɓe: Hannde kam ja al-imamu. Imam yotti. Tarif, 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 ja al-imamu. Hokkeɗa o. Wamnde imam yotti. To Abu Hurayra man nde o janngi, waato shaqqat, o yotti nokkuure sujidere, sey o sujidi. Bakru wi, fa qultu, Abu Rafi wi, waato haddathani Bakru an Abi Rafi ko? Bakru jaɓi hadiisol man an Abi Rafi. To Abu Rafi man o wi, qultu ma hadhihi? O ƴami Abu Hurayra, ɗume a waɗi ɗo? Goɗɗo sujidan haa shaqqat bo na? Qala, o wi, sajadtu biha, mi sujidi biha, suurawol ɗo, khalfa, gaɗa Abil Qasim sallallahu alayhi wa sallam. Fala azalu, mi seedataako, asjudu, mi ɗo sujida, fiha, haa maagol, hatta alqahu, haa mi fotta e maako. O wi o yi Annabi o janngi shaqqat man sujidi, kanjum waɗi o sujidi, o accataa sujidugo bo, o wi haa o fotta be Annabi. Bukhari wi, babu man lam yajid mawdi'an lis-sujudi min az-ziham. Haa jotta o yiɗi o sujida, o heɓaay haa o sujidata man. Piiɗi ɗuuɗi. O wi haddathana Sadaqatu bnul Fadl yecci amin. Qala akhbarana Yahya. Yahya yecci amin. O jaɓi hadiisol man an Ubaydillahi. Ubaydillahi jaɓi ngol an Nafi. Waato Nafi'u jaɓi ngol an Ibni Umar. Waato Nafi'u ɗo, Nafi'u'en man ɓe ɗuuɗɓe. Waato ɓe fuu ɓe janngan haa Abdullahi ibn Umar na, ko kala nde a nani Nafi'u ka fuu, kanko tan? Ngam woodi Nafi'u ibn Mut'im ibn Jubayrin ɗon. Nafi'u ibn Jubayrin bo ɗon. Nafi'u ibn Asimin ɗon. Nafi'u ibn Abbasin ɗon. Nafi'u ibn Abdillahi ɗon. Nafi'u ibn Harisin ɗon. Nafi'u ibn Abdirrahmani ɗon. Nafi'u ibn Utba ɗon. Nafi'u ibn Ujairin ɗon. Nafi'u ibn Abi Rafi ɗon. Nafi'u ibn Abi Nafi'in ɗon. Nafi'un mawla Ummi Salama ɗon. Nafi'un mawla Amir ɗon. Nden woodi Nafi'un al-Jumahi. Woodi Nafi'un al-Asbahi. Nafi'un al-Ansari. Nafi'un al-Kufi. Nafi'un al-Kalla'i. Nafi'un al-Madani. Nden Nafi'un no Sarjisin, Abu Abdillahi, mawla ibn Umar, siqatun sabtun faqihun mashhurun. Ngam to o wi Nafi'in haa ɗo kam, o kanko tan foti jogugo innde man. Abu Abdillahi. O jaɓi hadiisol man an Ibni Umara radiyallahu anhuma qala kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u, o ɗo jannga as-surata allati fiha sajdatu. O ɗo jannga suurawol ngol sujidere woni haa muuɗum, fa yasjudu, o sujida, wa nasjudu, minen ma min sujida, hatta ma yajidu ahaduna, gooto amin heɓataako, makanan, nokkuure, li mawdi'i jabhatihi, haa nokkuure waato o sujiditta. nokkuure tiinde maako, haa o wallita tiinde maako. Hakkil ɗuuɗuki yimɓe. Bukhari wi, bismillahir rahmanir rahim. Abwabu taksiri. Baabol ɗo ngol ɗon janngina kangol bo. Baabuuji ɗo ɗi pat ɗi tati wargo ɗo kam, ɗi fuu haala raɓɓiɗingo yimɓe. Ngam man ko en moftiri jotta kenan, koo moye waɗay jahangal. Nden ɗum ɗo dow koo moye bo waajibi dow meeɗen en pat, koo moye annda diina mum. Jahangal ɗon huunde wonde wato ngeendam meeɗen timminataako sey be jahaale. Nden en waɗan jahaale bo en anndaa no en jogirta juulde meeɗen ko ibaadaaji meeɗen. Yimɓe faalay. Bukhari ɓe wari jotta baabuuji on, o wi'ay kitaabu kam, amma o wi abwaabu. Baabuuji ɗuuɗɗi o janginta haala uskugo juulde haa jahangal. Ngam man, to woni to goɗɗo anndaano haala man ma, o gasna jotta kam o tabbitini, o faami deydey yaakeeji diina maako no waɗa jahangal. O faami ɗo o yaha o faamtina debbo maako bo, kanyum ma to waɗan jahangal haa no jogitirta. Naa ba debbo kam waɗan jahangal, worɓe kam juulata ma. Worɓe jippina, ɓe ɗo jooɗi nder mootaaji suddi. Si a tawa ɓe pat al'aada ɓe watta, walaa gaɗo, walaa debbo feere kam. Ngam man worɓe juulan, rewɓe ma juulan. To o juulay, o sappitini juulde man, woodi ko yehi feƴƴi o acci duniyaaru man kam, o waɗata be juulde man. To ngam man ɗo pat ɗo dow worɓe man, doole ɓe faamtina ɓe. To a waɗan jahangal gorko, ndaa no a jogitirta juulde ma. Debbo, an ma ndaa no a jogitirta juulde ma. A juulan a timmina nde na, a ustan na, noy a ustirta man? Jahangal man to ngal hewti noy a ustata juulde, to ngal hewtay bo a timminan na, ko kala jahangal kam pat to goɗɗo waɗan ngal sey usta juulde maako, kanjum sunna. Bukhari wi, babu ma jaa fi taksiri. Baabol ko ɗo jangina ko wari haa ustugo juulde. Wa kam yuqimu, to o yehi wuro haa o yahata man bo, nyalɗe noy o jooɗata haa wuro man o usta juulde? Nyalɗe noy haani o jooɗa haa wuro man pat o usta juulde? Nyalɗe noy on haanday bo ko waɗan haa wuro man o usta juulde, o timmina nde? Wa kam yuqimu, noy o jooɗata hatta yaqsura haa o timmina? Bukhari wi, haddathana Musa bin Ismail at-Tabuzaki. Musa bin Ismail at-Tabuzaki o yecci amin. O wi, haddathana Abu Awana, Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri yecci amin. O jaɓi hadiisu ɗo an Asimin, Asim ibn Usman al-Kufi, wa Husaynin, o jaɓi ngol haa Asim, Abu Awana jaɓi hadiisu ɗo haa Asim, o jaɓi ngol haa Husaynu. Nden Husaynu bo jaɓi ngol an Ikrima. Asimu jangi ngol haa Ikrima, Husaynu ma jangi ngol haa Ikrima. An Ibni Abbasin. Ikrima bo jaɓi hadiisol may haa Abdullahi ibn Abbasin, radiyallahu anhuma. Qala, o wi, aqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama. Abdullahi ibn Abbasin wi, annabiijo jooɗi 19, nyalɗe 19, yaqsuru, o ɗo rammiɗina. Fa nahnu, minon, idha safarna, minon ma to ni min ngaɗi jahangal, 19, nyalɗe 19, qasarna, min rammiɗina. Wa in zidna, to min ɓedday dow nyalɗe 19 ɗo, atmamna, min timmina juulde amin. Jotta jahangal annabiijo man ngal o waɗi o yehi Makka ɗo. A yi o yotti yaasi Makka, o faani Makka. To ton woɓɓe feere ɓe o yi suumay may torri ɓe haa ɓuri sembe. Ɓe ɗo suumi. Suumay je torri yimɓe, jotta kam haala suumay ka walaa. To en nasti Makka bo en suumataa, en ustan juulde bo. Nyalɗe 19 waɗi nder Makka man ɗo pat o usta juulde maako. Kanjum Abdullahi ibn Abbas wi kamɓe ma daga nyande man to ɓe waɗi jahaale, nyalɗe 19 ko o jooɗan haa wuro nyalɗe deena, o ɗo usta julde man. O ɗo usta, o ɗo usta. To haa o gasni jotta kam, o ɓuray nyalɗe 19 o ɗo timmitina. Ngam e ɗiɗi nyalɗe 19 ɗo pat ɓe juulay. Kanje bo Annabi o juuli haa Makka man. To jotta haa ɗo, bana Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Abu Thawri, hatta Malik, ɓe wi Annabi ɗo ka nasti Makka haa Hajjatul Wada'i ɗo, Zulhijja ɗo mari nyalɗe 4. Ngam nyande alat o acci Madina. Wato holli accu nyalɗe Mina be Muzdalifa be Arfa, nyalɗe ɗe o waɗi haa Makka 4, nyalɗe 4 tak o waɗi haa Makka man. O ɗo ramminna julde. Kanje Shafi'i hoo'i, Imam Malik hoo'i, be Abu Thawri en hoo'i, to goɗɗo waɗan nyalɗe 4, o ɓurata nyalɗe 4, o usta julde, to o ɓuran 4, ɗo bo o timmitina. Tunde nyalɗe 4 tan waɗi haa Makka, ɓe itti nyalɗe irin Mina, Muzdalifa be Arfa ɗo kam fuu ɓe itti. Imam Nawawi wi, ɓe wi'ata nyalɗe 4 on Annabiijo man waɗi haa Makka ɗo kam. Ay nyalawmaare o nasti Makka man kam ɓe limtataa nde. Nyalawmaare o acci Makka bo ɓe limtataa nde. To nden ka nyalɗe 2 na? Tahawiyu wi, ko Imam Shafi'i en wi ɗo, gooto nder arande en walaa mo meeɗi sottingo, walaa mo fiɗi. Walaa. O wi ndaa ko sahi Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, ɓe laatake kamɓe ɗo, to ɓe wurti jahaangal, ɓe yehi wuro, to ɓe salta nyalɗe 15, ɓe ustan julde man, ɓe juula rakaaji ɗiɗi. To ɓe ɓuran nyalɗe 15 haa wuro man bo, ɓe bo ɓe timmitina. A yi kamɓe kam ɓe hoo'ay nyalɗe 4 go. Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Mas'udi, kamɓe nyalɗe 15 jowi ɗo ɓe jogi. To sey ɓe wari ɓe luuri haa jahaangal ɗo kam, jahaangal nyalɗe noy haandi a usta julde man kam? Wi o yaha bana pewri 4. Kamɓe to ɓe wi jahaale nyalɗe 4 ɗo, pewri 4 ɗo, naange tan ɓe limata. Naange on goɗɗo yahata. Fasaddidu inna dina yusrun, wa lan yushadda hadha dina ahadun illa ghalabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawha wa shay'in min ad-dulja. A yi Annabi to wi jemma ka ta waɗa jahaangal, a yaha seɗɗa tan a siwta. To jahaale ka naange naange on ɓe yahata. Jemma bo ɓe siwta. To ngam man, to haa pewri 4 to man naange tan ɓe limi. To a yahan jahaangal ngal nyalɗe 4 ni, to sey a rammiɗina julde. A usta julde ma. Woɓɓe wi'a, ba Abdullahi ibn Umar, kanko o yehi jahaangal farsaku 1, mel 3, o usti julde maako. Walaa haala nyalla hiira, o yehi jahaangal nyalawmaare woore, o usti julde maako. O yehi jahaangal mel 3, o usti julde maako. Kanjum Seydina Umar, Suwaid ibn Ghafala, Abdullahi ibn Umar, Suwaid ibn Ghafala, Umar ibn al-Khattabi, ɓe pat to ɓe yahan jahaale ɗe mel 3 ni, ɓe ustan julde maɓɓe. Abdullahi ibn Abbas en man nonnon to yahay jahaangal nyalawmaare ni, ɓe ustan julde. Seydina Ali o ummi, o yehi haa ngesa dibinooje. Zuura be asira tawi mo haa ngesa man. Sey o juuli darɗe ɗiɗi ɗiɗi tan. O yehi haa ko o yehiri ton man ɗo, be hootugo maako Madina pat, o hooti naange ɗo towi haa dow. O juuli zuura haa ton darɗe ɗiɗi, o juuli asira darɗe ɗiɗi. Ɓe wi mo, ɗume waɗi a waɗi banni? O wi, ngam mi holla on sunna nabiyyikum, sunna annaboojo sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas wi, annabiijo waɗi jahaangal. Anas kadi fili hadiisol man. Annabiijo waɗi jahaangal mel 3, o usti julde maako. Wato, Jahaale ɓooyma man ɗo jahaale kosɗe. Jotta to haa a yahan man ɗo, ɓurna jahaale kosɗe man famɗiti. Ɗum jirgiwal a nastata. Goɗɗo dillan ɗo duuɓi, a wara o nasta jirgiwal awa 4 be seɗɗa o yotti haa o yahan man. O wi'an ɗo ngam jirgi o nasti o ustata na? Naane be kosɗe o yahanno, o wari o waɗi moota, waɗi ni moota yaari mo ton. O wi'an ɗo jahaangal kosɗe on, moodiɓɓe wi'i, ko hadiisol man wi'i, ɗum jahaale kosɗe, jotta be moota o yehi, kanko ustataako. Jotta pat Allah hoynani mo, o ɗaɓɓita sattingo tan. Ngam man hadiisi je jangi ɗo pat, hadiisi je Seydina Umar, Abdullahi ibn Umar, Suwaid ibn Mughaffala, Abdullahi ibn Abbas, Seydina Ali, ɗo kam pat to ni jahaangal man hewti nyalawmaare, ɓe wi goɗɗo ustan juulde mum. Taskitataako farsaku pewri nayi man ɗo, nayi wi ɗo masaba on woni banni man ɗo, pewri nayi, to sey en tawi haa hadiisol woodi haa Annabi yehi farsaku mel gootel o usti juulde. Hadiisol Anas. En tawi hadiisol Abdullahi ibn Abbas o yehi jahaangal nyalawmaare woore, o usti juulde. En lori en tokki hadiisol Seydina Umar, en tawi mel 3, o usti juulde. Suwaid ibn Mughaffala, mel 3, Annabi o usti juulde. Ibnu Umar ma, o wi Annabi o yehi mel 3, usti juulde. Ɗo pat ɗum ruksaaji on heɓa haa maɓɓe ma. Nden to a ummi haa mon ɗo, to a wurti deydey gese ɗe taari wuro ɗo ni, daga ton a haɓɓata anniya ko kam. Waɗan jahaangal, haɓɓi anniya rammiɗingo juulde haa jahaangal am man. A haɓɓa anniya. To a wurti, to a wooti a haɓɓay, haa a yotti haa zuura waɗi, nden a siftori haa min kam mi ustanno juulde, mi haɓɓanno anniya daga ma wurtugo wuro amin, daga saalugo gese wuro amin, mi haɓɓay. Sey nde yimɓe ɗon nanga o yii zuura waɗi, sey o siftori to haa yaasi juulurde mo haɓɓa anniya tan, ustugo juulde man. Wara o nasta juulurde tan, kanko ma o rammiɗina juulde man. Ngam ɓe luuri haala anniya man ɗo, sey to goɗɗo wurti deydey gese wuro man pat, sey to o saali nden o haɓɓa anniya na, ko sey to o yehi haa nokkuure o juulata man o haɓɓata anniya. To o woytay o haɓɓi daga haa ɗo ma, shikenan. To o woyti o yehi haa to man o haɓɓi bo, ɗo bo shikenan. Darɗe maako ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi haa o timmina. To o tokki hadiisol Abdullahi ibn Umar be hadiisol Abdullahi ibn Abbas, ɗo bo to o yehi wuro man, kanjum waɗi woɓɓe feere tum ƴaman, nyalɗe noy goɗɗo watta to waɗi jahaangal, nyalɗe noy o watta o usta juulde maako, nyalɗe noy o watta o timmitina. En hokki hujja no Shafi'i waddiri be Ahmad bin Hanbal be Malik be Thawri. Hujja maɓɓe haa wato nyalɗe nayi, to goɗɗo waɗan nayi o usta, to ɓurnay nayi bo o timmitina. Nden en hooti dow hadiisiji sahaabo'en, kay bo ɓe wi'i nyalɗe 15. Jotta en jangi hadiisol Abdullahi ibn Abbas en bo, o wi'i Annabi o usti juulde nyalɗe 19. To ɗo a ustan haa lewru fuu, to a waɗan jahaangal man haaje ma ɗo nde huuɓi fuu a wartan. To ɗo bo a waɗan a ustugo haa nyalɗe 19 ma. Nde huunde man nasti ma junngo fuu a umman, walaa nda sey nyalɗe kaza. To ɗo bo a ɗon usta man, a ɗon usta man, to nasti nyalɗe a acca wuro man. Bukhari wi: حدثنا أبو معمر. Abu Ma'mar yecci amin. قال حدثنا عبد الوارث. Abdul Waris yecci amin. قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق. Yahya ibn Abi Ishaq yecci amin. قال Yahya wi: سمعت, mi nani, أنسا يقول: خرجنا, min wurti, مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة. Wurtodi hawtaade Annabi daga Madina, dilli Makka. فكان, Anas wi Annabi laatake, يصلي, ɗon juula, ركعتين، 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 حتى رجعنا إلى المدينة. Daga nyande o nasti Makka, darɗe ɗiɗi ɗiɗi o juulata, o accay juulugo ɗiɗi haa o yotti Madina. قلت, mbiimi: أقمتم بمكة شيئا؟ Wato Abu Ishaq go ƴami Anas, on neeɓina haa Makka man? قال, Anas wi: أقمنا بها عشرا. Nyalɗe 10 min waɗi haa Makka. A yi riwayaaji man feere feere. Bukhari wi: باب الصلاة بمنى. Juulde haa Mina. Kayre bo noy? A ustan na, ko a timmitinan? حدثنا مسدد بن مسرهد yecci amin. قال حدثنا يحيى. Yahya yecci amin. O jaɓi hadiise on no عن عبيد الله. قال, Ubaydullah wi: أخبرني نافع. Nafi'un Abu Abdillahi yecci am, o jaɓi hadiise on عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. قال, o wi: صليت, Abdullahi wi mi juldi, مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين. O wi o juuli rakaaje ɗiɗi hawtaade Annabiijo haa Mina. Mina rakaaje ɗiɗi juuli. Anas wi, Abdullahi ibn Umar wi, o juldi be Annabiijo rakaaje ɗiɗi haa Mina. وأبي بكر, Annabiijo ekkiti, o yaadi Makka be Seydina Abubakar. Ɓe juuli fahin ركعتين, o wi be Seydina Abubakar ma rakaaje ɗiɗi ɓe juuli. Seydina Abubakar ekkiti, Umar jaɓi khilafaaku. وعمر, o wi daga aran duuɓi Umar ɗo, ɓe ɗo julda be Umar mana haa Mina rakaaje ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. ومع عثمان, Umar ekkiti, Seydina Usman jaɓi khilafaaku. صدرا, aran, من إمارته, ɓe wi haa yahugo duuɓi 6 ka pat, darɗe ɗiɗi o juulata ka mo haa Mina man. Woɓɓe wi haa duuɓi 8, nde o yehi Minan pat darɗe ɗiɗi, nde o yehi Minan pat darɗe ɗiɗi. Ko haa woni duuɓi 8 man ɗo, ثم أتمها. Wato Seydina Usman nde yehi Mina fuu, sey o timmitina. O wi daga wakkati man kadi huunde fuɗɗi jiiɓugo. Naam? Ɓe wi timmitingo may dagi ɗum. Aisha fu na timmini na? Abdullahi ibn Mas'udin, kanko on, nde o yii Seydina Usman juuli darɗe nayi ma, o wi: "إنا لله وإنا إليه راجعون." Ngam o luuti ko ɓurɗum waɗi. Kanko on ɓaawo ɗo o juuli darɗe nayi. Biiɗo إنا لله man. Abdullahi ibn Umar to o julday be liman, liman timminoowo darɗe nayi, sey o timmitina. To feere maako o juulata, darɗe ɗiɗi ɗen o juuli man kanjum o juulata. Ngam man nde ɓe ɗo yahda be kulafa'u en, ɓe luutataako ɓe. Kanjum ɓe ƴami Abdullahi bin Mas'ud, ɗume waɗi kadi a wi إنا لله, o ɗo luuti ko Annabiijo waɗi, ɓaawo nan bo a juuli darɗe nayi? O wi luutugo ardino ɗum sharru, walaa khayru haa maajum sam. Seydina Usman, kanko on khalifa, kanko on ardiiɗo, kanko on mawɗo julɓe duniyaaru fuu. O wi luutugo mo ɗum sharru, kanjum waɗi mi timmini. Luuta ardiiɗo ɗo, luutugo ardiiɗo ɗum masiibo ay. O wi حدثنا أبو الوليد yecci amin. قال حدثنا شعبة. قال Shu'ba wi أنبأنا أبو إسحاق. قال سمعت, mi nani حارثة بن وهب. قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم عامنا ما كان بمنى. Wonɓe haa wato Mina ka fuu aɓɓini. Wato ɓe pat ɓe holɗini ركعتين, rakaaje ɗiɗi o juulani ɓe haa ɗon. Ɓe pat rakaaje ɗiɗi. To a yi'i jotta kam, nde ɗum Harisatu bnu Wahabin, o wi صلى بنا, Annabiijo juuli, nde kala ko woni haa Mina ɗo holɗini kam pat rakaaje ɗiɗi. Kulafa'u en ɗo, daga Abubakar, Umar, Usman man fuu aran timmini. To ngam man an bo to a yehi jotta rakaaje ɗiɗi man a juulata. Ɓe ɗo ɓe pat rakaaje ɗiɗi ɗiɗi ɓe juuli. Annabiijo ɗiɗi, Abubakar ɗiɗi, Umar ɗiɗi, Seydina Usman aran laamu ɗiɗi. To ngam man an ma to a yehi na a timminan, darɗe ɗiɗi man a juulata. Tokka sunna. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الواحد yecci amin. Jaɓi hadiisu ɗo عن الأعمش قال حدثنا إبراهيم قال سمعت, mi nani عبد الرحمن بن يزيد يقول, ɗo wi'a: صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله عنه بمنى أربع ركعات. Juuli rakaaje ɗiɗi. Hande ma wakkati Annabi tiitanno Baytul Maqdisi, a yi juulde man nde fuu ɗum rakaaje ɗiɗi ɗiɗi no. Zuura ɗiɗi, asira ɗiɗi, magariba tati, esha'i nayi, esha'i ma ɗiɗi, subaha ɗiɗi. Nde o tiiti Baitul Maqdis, o juula darɗe ɗiɗi ɗiɗi man ɗo, nde wahyu jippani Annabi o tiita suudu Kaaba, jotta ka o timmitina kadi zuura nayi, asira nayi, esha'i nayi, magariba tati, subaha ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi ɗe ɓe juulanno naane bo, Annabi o wi kanje bo ɗe ɗon haa jotta, to o waɗay jahaangal o lorta ɗiɗi man. To Seydina Usman kanyum nde yehi Mina, juuli raka'aaje nayi. فقيل ذلك لعبد الله بن مسعود, ɓe yecci Abdullahi ibn Mas'ud. Ndaa ko Seydina Usman waɗi, o timmini, فاسترجع, ndaa ko e bino man ɗo. O jangi كلمة الاسترجاع, o wi: "إنا لله وإنا إليه راجعون." Ngam o luuti, waato goɗɗo ɓurɗo Annabi o luuti. ثم قال, hooti, o wi: "صليت." Abdullahi ibn Mas'ud man wi: "Mi juuldi مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين, raka'aaje ɗiɗi. وصليت," Abdullahi ibn Mas'ud wi: "Mi juuldi مع أبي بكر رضي الله عنه بمنى ركعتين, raka'aaje ɗiɗi. وصليت, mi juuldi مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين. فليت, taweno, حظي, geɗal am, من أربع ركعات, waato حظي, geɗal am, ركعتان, raka'aaje ɗiɗi, مقلبتان, pilitaaɗe ɗiɗi, lattano من أربع, jeenayi, ركعات, raka'aaje." Kanko ma a yi o yehi o timmini, o holli ba timmingo ba daggi ɗum. Amma nde ɓe ƴamti mo kanko, ndaa ko o wi, o yiɗaa luutugo ardiiɗo kanko. Kanjum waɗi o waɗi banni. Amma ɓe ɗo kam daga Annabi ɗo haa Seydina Umar, o pat raka'aaji ɗiɗi ɗiɗi o wi, o juuli be maɓɓe. Na kanjum o tokkayno, amma kanko Allah hokki jotta o juuli nayi, kanko ma sey o juuli nayi ma. Haa ɗo kadi Allah fondi on be salama. Wato ɓe waɗa sujud haa ɗo ni, ɓe ɗon mari nyawɗo haa asibiti, amin. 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 Allah jaaraama. Goɗɗo Mustapha, bisimilla. Amin.